بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام أتمان أكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donc pẽgda Wẽnde naab ning ya bũna sã yɩl fãa soaba, naab ning ya bũna sã yɩl fãa goonda kota pʋʋsg la tɩlgre n pidi n kõt nabiyaam wagl la yaa Wẽnnaam bũna sã yɩl fãa zu-soaba, yẽ la Nabi Mohamad sallallahu alaihi wasallam. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam pʋʋsa la a tɩlga la a barka la a neema ne a zak rãmb la a sahabse la ne roog ned n na n pʋg bãmba ne pʋgẽ maneg na n tʋg n tãag dĩnã rob laare yẽ fãa loogr poorẽ tɩ nigd taab sall n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna tɩlgdo na paasd yʋlsg na paasd yilla fãa albarka tɩ woto d bee rũndã ya sibri Wẽnd sõngd loogr poorẽ tɩ na n mikame tɩ yaa octobre kiuga rãmb 17 na n zems tɩ yaa yʋʋm 312 n kõ ne nasarãmba kiuga tɩ b geene la sãn mik n tʋg zemsda tɩ yaa lislaambã kiuga yaa hiigrã wa yaa Rabiu Sani wã a Rahman naase Nabiyaam sallallahu alaihi wasallam hijra wã yʋʋm 294 raad la d be woto Wẽnd sõngr poorẽ tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell n sõngd yilla fãa tɩ na n mikame tɩ yao yɛl sẽn tar tõkre wa lislaoongã yɛla pʋga la d na n kõ taab vẽenem Wẽnd sõngr poorẽ n zems nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam n tʋm tʋʋm ninga ne sẽn miki tɩ tõnd rũm-kãngã d bee zamaan dãmb ninsi tɩ yĩn-kiira la pa rat n bao dĩinã vẽenemã a wila tõnd wʋsg fãa tɩ d tʋʋmd tʋʋma wa tõnd meng sẽn date. Donc mik tɩ Wẽnnaam dĩinã a yaa bũmb ninga tɩ Wẽnnaam gãnega yɛla gill fãa tẽma dɩk n kõ nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam yẽ tɩ rɩk kẽnd n tall n tũ yẽ la fo tõe n tall n tũ mosã tɩ fo tũudmã manege pa rẽ sã yaa tõnd menga na fabrikd n tʋmd wat n data wakat kãngã pa na n zemse. Donc wakat kãngã yaa koomã yõkra tɩ min tɩ ko sã yetɩ koom yõkre lislaam sʋm n yõka koom yaoog n kẽ pʋʋsg pʋga wala tɩ la d na wa tʋg n kõ taab vẽenem bilfu yɩ wa nabiyaam sallallahu alaihi wasallam n da tʋm modɛl ninga yõk koomã yõkr modɛl ninga la a sahabsã Wẽnnaam bɛdbã bĩnga bãmb me sẽn yõk yõkr ninga Wẽnd sakrã poorẽ t'a na n yɩ sẽn zems bala na yɩla t'a yɩ nafa kõd yilla fãa kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõd yel-sõm ning n be a pʋgẽ Wẽnna paasd yilla fãa gũudum Wẽnna paasd yilla fãa tɩ segl sõngo tɩ mim tɩ sã yetɩ koom yõkre a yaa bũmb ning t'a yaa sarte yɩ pʋʋsg sat rãmb pʋga tɩ lislaam sʋm n yɩlga a menga yaoog kẽ pʋʋsg pʋgẽ wã. Donc wakat kãngã yɩlgrã sã wa pa yɩlgẽ sa wakat kãngã fo sãn pʋʋse pʋʋsga yaa pʋʋs zaale ka zaame ad mi tõe yeelame tɩ yẽ yõka koom la na n mikame tɩ koomã yõkrã pʋga yɛl n tõe n wa tʋg n paoog beene tɩ fo yetɩ fo yõka koom sã yaa ne fo gesg pʋga la mikame tɩ fo pa yõk koome parce que sãn pa tũ wa sẽn dat modɛl ninga fo tɩ fo nengã wa tɩ yaa waasg kae pa koom yõkre. Donc wakat kãngã ad kotame tɩ Wẽnna kõt yilla fãa vẽenem Wẽnnaam dĩinã pʋga Wẽnna kõt yilla fãa vẽenem tʋʋmã pʋga tɩ sãn tʋm tɩ zemsa yẽ la Wẽnnaam deegda Wẽnna sõngd yilla fãa tɩ na n mikame tɩ sã yaa ne sã yetɩ koom yõkre yaa bũmb ninga wa d sẽn da togs tɩ yaa sarte yɩ pʋʋsg sat rãmb pʋga tɩ lislaam sã n dat n pʋʋse tɩ la tɩ fo yõ koom yaoog n tõog n pʋʋse tɩ pʋʋsgã yɩ pʋʋsg ning Wẽnnaam sẽn na n deeg yẽn kɩt mosã Wẽnnaam yetɩ wa iza kumtum ila solati fagsulu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Wẽnnaam goma woto n yetɩ sã n yik n na n pʋʋse bɩ yõ kooma wala yõ kooma tɩ yẽ yaa bõe yaa a rʋkʋn dãmba la Wẽnnaam sẽn gom ka wala a rʋkʋn dãmba yaa koomã rʋkʋn dãmba n sõng pʋgã la Wẽnnaam sẽn gom yã wã pʋgẽ tɩ wã na n kõ tõnd vẽenem bala tɩ koomã yõkra a yaa tɩlɛ tɩ lislaam yõkɛ yaoog n tõog n paam n kẽ pʋʋsgã pʋga. Donc wakat kãngã la sã n yetɩ koom yõkra koomã yõka wãna to mikame tɩ yaa nabiyaam sallallahu alaihi wasallam n yõk koom la a wilg sahaabã koomã yõkr modɛl ninga tɩ bãmb me rɩkɛ n wilgi n pʋgd bãmba hal wa tãag tõnd rũn-kãngã la na n mikame tɩ nabiyaam sallallahu alaihi wasallam koomã yõkre moẽmba maana nid pãnga t'a be gaf rãmbã pʋga tɩ b wilgi nabiyaam sallallahu alaihi wasallam n na n sɩng koomã yõka hal na n tʋg n tãage. Donc fo ma lislaamã fo yaa ned ninga n dat wa kẽ pʋʋsgã pʋga n dat n yõk koomã mosã tɩ koomã manegɛ wakat kãngã rɩla fo tʋm wa nabiyaam sallallahu alaihi wasallam tʋm modɛl ninga tɩ pipi fo na n gesame sã n mikame fo tara tʋlsem ne wa fo na n maana roodem na n dʋʋdame wala fo na n maana wa we-kɛɛngã. Fo rengd n tʋg n yɩlg f menga beene nananda. Wala fo rengd n tʋgd n yɩlg f menga beene. Fo sẽn yɩlg f menga n sao mosã loogr poor mosã n wa yɩ ned ning mosã na n zĩndi na n yõ kooma. Donc wakat kãngã, fo sẽn tall koom wa ta n degl woto, fo na n talla kooma wa ta n degl woto. Fo sẽn degl koom woto sawa, pipi bũmb ning n be ne fo na n dɩka ania. Wala tɩ ania me pa bũmb fo t'a n zĩnd yetɩ maana ania na n yõ kooma, ayo, parce que Nabiyaam sallallahu alaihi wasallam yeelame: "Anniyatu mahalluha alqalb." Wala nia a zĩiga yaa bõe? Ya sũurẽ. Fo maanda nia wã fo sũurẽ wã bala. Fo sẽn tar na n yõ koomã bala, yẽ tɩ yaa ania la fo zoe n dɩkɛ kooma a nia wã loogr poorẽ mosã. Fo na n yeelame tɩ bõe? Bismillah. Fo yetame tɩ bismillah. Fo yet bismillah wã mosã yaoog mosã na fo yet bismillah wã poorẽ geme tɩ fo yaa ned ning mosã na n deng waas nusa. Fo na n deng peka nu-sẽba noor a tãabo. Fo yet bismillah wã poorẽ, fo na n maana woto na fo na n peka nusa woto, nu-sẽba noor a tã la fo na n pek nu-sẽba woto ya yiibu. Fo na n sẽdga nu-sẽba sẽgsa fãa. Fo na n sẽdgame n sõngrã loogr poorẽ woto yaa tãabo. Fo n maan woto wã, yẽ poorẽ fo na n yãka kooma, fo na n wuka nugã. Fo na n yãka koomã nugẽ wã na n wuk noora la fo kell n na n yõ wã na n fẽes wakat yɛnga. Donc yẽ yaa woto. Donc fo wukame la fo kell n fõon yõa n puls noor wã la fo fẽes yõa. Yẽ me yaa noor a tãabo. Woto yaa yiibu, woto yaa tãabo. Donc yẽ loogr poorẽ mosã wilgame tɩ yaa ninga mosã la fo na n widgi ninga widgrẽ wã me. Migame tɩ tõnd wʋsg fãa d mi maanda tudgr beene, tɩ yẽ mosã ratame tɩ fo sã na n widg ninga, fo na n sɩngame hal n tʋg n tãag zobrã yit zĩig ninga kell n yi tɩ tãag tʋb kɩra tɩ f ra wegd a yiiba widg tɩ koomã ta beene. Donc yẽ me yaa woto. Yẽ me yaa noor a tãabo. Yiibu, tãabo. Donc ne kɩremda beene na n mikame tɩ nina a mikame tɩ Wẽnnaam maaname t'a a tɛɛngã yaa wʋsgo. Donc fo tɛɛngã sã yaa wʋsgo, wakat kãngã seka n ba tɩ fo maane n tek wa bõe, fo lemda tẽngr woto bala yaoog n basɛ saa tɛɛngã mosã saagda tɛɛngã. La sã n mikame tɩ fo tɛɛngã fo wʋsgo, wakat kãngã fo modgdame tɩ koomã a ta tɛɛngã fãa. Wala koomã tata tɛɛngã fãa na Wẽnd sõngrã loogr poore. Donc wilgame tɩ yẽ yaa ninga. Donc ninga wilgra la d wilga sɩngda zobra tall n tãag tɩ b kɩra hal wa tʋg n sig wɛ yaa lemda tẽngre. Wala noor a tãabo wa d sẽn maan modɛl ninga. Donc n paasde na n paas be mosã, wilgame tɩ ninga sẽn wilg n sao wã poore, wilgame tɩ yaa nusẽ wã mosã kan tɩɩsa. Yẽ me mikame tɩ wʋsg fãa mi maanda tudgri, wʋsg fãa mi n tekda ka sɩngra ka nug-sẽbrã pekre n wa tek woto la yẽ yaa tudgri. Nugã pekrã sã na n peke wa d sẽn na n wilg mo-moog woto wã. Donc fo yã koomã woto wã, fo na n maan woto peke hal n wa tʋg n tãag woto. Yẽ rɩkdame hal n nus-biisã fãa tʋgd n kẽeda pekrã pʋga, nus-biisã fãa kẽeda pekrã pʋga. Yẽ me yaa noor a tãabo. Donc woto yaa yembre na n paas yiibu woto gem tɩ fo pekdame hal n tʋg n maan wãna tãab wẽ kan tɩɩga. Wala kan tɩɩga yã wã fãa kẽeda pekrã pʋga ala wa tʋg n sig nus-biisã. Wala donc yẽ me yaa noor a tãabo. Donc sãn sa rɩtga nem tɩ yaa goabg wã la d na n lebg wa goabg wã me na n maana wa rɩtg wã sẽn maan modɛl ninga. قدمت لكم هذه المادة. Donc yẽ me woto. Donc yẽ sã n sa mosã d na n wa zugã saagr me wilgame tɩ wʋsg fãa mi maanda tudgri, wʋsgã fãa mi maanda tudgri. Ned sã na n saa zugã a maanda koomã bala n dɩk n saa zugã sʋk woto, yã wã soaba pa yell sẽn zemse ayo, yã wã soaba a bũmb tɩ pa zemse zugã saagra sã. Nabiyaam sala sallam tʋma wã a la na n wilgi alhaal kãngã pʋgẽ wã. Donc fo sẽn maan woto wã, fo yãkda koomã woto, fo na n sɩnga ka zobda n yit zĩig ninga n saag n siki hal fo kãar wã, hal fo bõe, fo na n sika hal fo bõndo, hal fo kãara zobra baasgẽ lebg n kẽng ne a woto, lebg n talla n wa zobra sẽn yit zĩig ninga. Fo sẽn sa beene wã, fo na n kell n dɩka bõe, nug sabaabã wala nug bãmba na n maan wãna, na n ning tʋbrã wã, fo na n ninga beene n legem tʋbã pʋgẽ wã. Yẽ na n be tʋbã pʋgẽ wã n legem beene ne kom ning n kell fo n kell n saag ne zugã bala, fo na n legma yẽ beene nug raada mosã. Yẽ na n maan wãna, yẽ na n saa yɩnga yã wã be pʋgẽ saagre tɩ wã me be yɩnga saagde. Donc ya woto. Donc sã n maan woto wẽnd sõngrã poore, tʋʋm kãngã a zemsame, yẽ soaba a zemsame. Donc sã n sabe mosã rem tɩ na wa naoã wã mosã, naoã wã me yẽ me ya woto. Eme yaa noora tãabo la fo me na maane modg na sɛde nabiisã sẽgsa, fo na n modgame n tẽgs yẽ sõma na yɩla tɩ warara wa zĩnd beene. Donc yẽ woto wala tɩ ka sẽn sa wã, fo na wa goabg wã. Donc na wa beene woto, yẽ me noorã tãab n sõngd poorẽ mikdame tɩ wakat kãngã wala. Donc yẽ yaa woto. Donc nekr n be beene yaa d sẽn yeela. Donc fo na n modgame tɩ fo wa na n pek na-sẽbã zĩig wã bɩ modge na-sẽba, fo na n maan wãna sẽdga be sõma na yɩla tɩ wadrã pa wa ye bala. Nina pek la woto bala yaoog n bas ka wã tɩ yaoog ya wada wala. Nina me ade kar bõndo na kuba zĩiga na kãs kãar wã woto wã, nina tõe n maaname yõka kooma yaoog n bas beene. Donc wakat kãngã nabiyaam sala hadis wame n wa ne pʋlem wẽnga tɩ wala tɩ bugum be ne neb ninsi yõgd n basd wada wala na kãs kãe wã. Donc wakat kãngã wã sũmbame tɩ d maan gũusgu woto. Donc alhamdulillah, yãmb tɩ d sẽn maan alhaal ninga yaa sẽn na yɩ tɩ yɩ koɛɛ-koɛɛga na yɩla tɩ wẽnd sõngã poorẽ ned wo fo me sẽn na n ges tɛka bɩ mikame fo me na n paama fasengã pʋgẽ, fo me na n paama vẽenemã pʋgẽ wẽnd sakrã poorẽ tɩ kõt Wẽnnaam tɩ bãngã pʋgẽ Wẽnna kõda yel-sõmde wẽnna maan yillã fãa gũudum na n kell n neke ratame tɩ koomã yõkra wakata bɩ tõnd da zĩig tɩ ya goam mesa wala na parce que fo sogndame da tɩ yik n kẽ pʋʋsg pʋga, pʋʋsg me yaa Wẽnnaam taoor la fo na n yaasa. Donc wakat kãngã la tõnd sã be koomã yõkr zĩigẽ bɩ d mikame tɩ d zoe n tara aniya la tag sõngo takd Wẽnnaam yella la d bas sõsga zĩig tɩ yaa bal sõsga wala zĩig tɩ yaa gom yoodo yaoog yaa tũudum pʋg la fo n be wa parce que koom yõkro yẽ me yaa tũudum. Donc wakat kãngã wã sũmbame tɩ d yɩ neb ninsi na n maan gũusgu wa koomã sãangame sã na yõke bɩ d modg tɩ koomã yis n zemse la ra wa pid pʋs laaga pɛɛm bala na n dɩka fãa na n daage ayo, yẽ pa yõkr kɔa. Donc Wẽnna sõngd yilla fãa, Wẽnna paasd yilla fãa fasengõ. Alhamdulillah rabbil alamin. Donc yẽ me sɩd yaa zu-lɛɛga kõ tõnd jeunesse rũnd kãnga mim tɩ tõnd me yerma noor wʋsg fãa d pa maan gũusgu ne yermã wɛɛngẽ parce que lislaam sũmbame tɩ fo sã n na n tʋgenda fũugu, fo rengd n gesame fu-kãngã mam daada wa a na n saka ne mam tũudmã bɩ tɩ sã n mikame tɩ fo sã n daa a na n saka ne fo sũudmã, fo raada lame. La sã n mikame tɩ fo sã n daa a pa na n sak ne fo tũudmã, fo basda lame parce que Wẽnnaam naana tõnd tũudmã yĩnga. Donc wakat ning mosã wa sʋkrã n sʋka nina fũuga ya sẽka, fũuga sẽbgda a menga. T'a sã n baoond dat n tak fuugo tɩ tʋg wã tall wall kal fo kan tɩɩga pa sakde. Donc yẽ na n kell n bas la woto yaoog mosã waas koomã na n yõ koomã mosã n tek wakat tɛka. Donc wakat kãngã koomã yõ kãng wakat kãngã a pa maneg ye, wala wakat kãngã a pa maneg ye, wala. Donc koomã, parce que nugo waas nugo sã n na n peke yeelame zɛs n bilga sɩngda ka hal wa tʋg n tãag hal foo ka. Donc wakat kãngã fo sã n tek n yãka pʋʋs sʋka sa da wilgame tɩ wã fãa ket yaa wadre n pa tar bõe. Donc wakat kãngã fo sã n kẽ n pʋʋs woto pʋʋsgã pa manegde, wala. Donc Wẽnna sõngr yella fãa tɩ Wẽnna reega. Donc d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafd zunub rãmba, Wẽnna kɩta yɩ nafa n kõt yella fãa, Wẽnna kɩtɛ ned ne wa ned sẽn wa n na n tʋg n paama bɩ mikame tɩ fo me na n paama nafa pʋgẽ beene tɩ Wẽnnaam dɩk yel-sõm n pʋɩ d yella fãa. Wẽnna yaafd zunub rãmba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.